Saya sedikit ambil berkat manaqib Imam Al-Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Riwayat hidup Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala adalah di antara tokoh Islam yang ulung dan telah mendapatkan gelaran Hujjatul Islam di kalangan kaum muslimin. Beliau bukan hanya terkenal di kalangan kaum muslimin, bahkan juga di kalangan orang yang bukan beragama Islam. Ilmunya sangat luas. Pengalaman dan keahlian beliau di bidang ilmu tasawuf dan pembentukan rohani sudah menjadi ciri-ciri keunggulannya. Sementara kitab Ihya Ulumuddin yang beliau tulis telah diakui kehebatan dan keunggulannya oleh kawan dan lawan. Kitab Ihya ini dahulu ditarim bahari. Para habaib berkumpul hendak menyusun kitab. Nyusun kitab nih. Lalu ada salah seorang membawa kitab Ihya Ulumuddin, dibawa ke hadapan mereka yang berkumpul tadi. Akhirnya ujar mereka, cukup sudah kita ini dah. Ihya Ulumuddin. Di Gresik Habib Abu Bakar berapa kalau adalah 40 kali hatam membaca di majelis sidin Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin ini ujar guru sakumpul, ujar guru bangil ujar sidin. Nang di dalam sidin tuh bubuhan ahli hadis nih kada kawa mencari inang ini ada nang qala Rasulullah nih hadis kah bingung banyak. Padahal itu ujar Imam Ghazali langsung bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu. Beliau adalah nama sidin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Tiga saudara. Sidin Muhammad, Abah Sidin Muhammad, Kai Sidin Muhammad, Datuk Sidin Ahmad. Beradaan nama Rasulullah, tanda cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung Abu Hamid Al-Ghazali At-Tusi. Beliau dilahirkan di kampung Ghazalah di kawasan Tus, sebuah kota yang ada di antara Iran sekarang ini. Beliau dilahirkan dari kalangan keluarga yang miskin. Sidin ini kawitan sidin orang miskin, orang sederhana, tetapi sangat kuat beragama. Cuman kawitan ini fanatik agama. Ketujuh diceritakan Abah Sidin ini kawitan sidin ketujuh ke majelis ketujuh membantu berkhidmah dengan ulama ketujuh. Ini rahasia nih jadi Imam Ghazali jadi ulama nih dari kawitan ketujuh berkhidmah membantu ulama. Nah, dan pulang di dalam riwayat kawitan sini berharap mudah-mudahan anak sidin ini nengaran Muhammad dan Ahmad dua. Ading sini ada Ahmad, ading yang Ghazali Muhammad, ading sini Ahmad. Mudah-mudahan nang berdua ini jadi ulama di suatu kelak nanti, jadi orang salih dan jadi ulama. Nah, disitulah Allah Ta'ala mengabulkan harapan. Nah, disinilah ujar ulama rahasia ulang Sayyidatuna Maryam. Nah, ini pelajaran bagi kita. Sayyidatuna Maryam itu kan waliyah.
waliyah. Dada bang Nabi bibi ini dada jadi waliyah. Nampak rahasianya waktu Sidin mengandung lalu benazir. Mudah-mudahan anakku ini nang keluar nih jadi orang solih, artinya berharap laki-laki tadi. Mudahan jadi orang solih dan benazir berkhidmah di Baitul Maqdis. Baitul Maqdis. Dan niat orang tua Hasidin ini dan harapan tadi mudahan anakku jadi orang soleh menyalahir dan kaina ku andak berkhidmah membantu di Baitul Maqdis. Di situ tuh nang jadi anak Sidin Siti Maryam jadi waliyah tuh. Niat kawitan sebelum lahir. Itu rahasianya ujar ulama. Rahasianya kayak Imam Ghazali nih. Jadi kawitannya kan ketujuh ke majlis-majlis, ketujuh membantu ulama dan berharap mudah-mudahan kedua anakku menjadi orang soleh dan menjadi ulama suatu hari kelak. Allah kabulkan niat harapan ini. Oleh karena orang tuanya meninggal dunia ketika Imam Al-Ghazali masih kecil, maka kesusahan dan getir pahit yang beliau tempuh di dalam usaha mencari ilmu di waktu kecil sangat banyak memberi makna kepada kehidupan beliau di masa tua. Mulai kakanak kawitan meninggal, situ artinya lika-liku kehidupan ini pulang pengalaman Sidin pulang. Ulang. Pada mulanya Al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala belajar di kampungnya dengan seorang ulama yang bernama Syekh Ahmad Az-Zurkani. Kemudian beliau melanjutkan pelajaran dan berguru kepada Syekh Abu Nasr Al-Ismaili. Setelah itu beliau melanjutkan pelajaran karena saburuhan nuntut ilmu arusan coba aja bang imam sampai itu aja nang lagi sa guru sakumpul sampai itu betungkat ati betungkat tuh bungkuk Sidin mencari guru nang ada guru sakumpul ngisakan nah bungkuk adanya tuh ada kautan mencari guru Sidin masalah pembersihan hati ulang dia di tengah hutan dia guru saumpul ada orang tua ngiyau ngaran Sidin nah Sidin lalu Sidin betakun nang belajar masalah nang ini nah diberi anjuran ini jangan ulang sampai bungkuk nih masih aja nuntut ilmu model imam udah imam mudahan kita berdapat rahmat ya lah ngisahakan Sidin ini nah inda zikril awliya tanzilur rahmat turunan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala lalu damai kita nih damai bala bajauh atau harapan kita mudah-mudahan Sidin doakan kita mau oleh Sidin tahu aja Sidin si A si B nang hadir di situ tuh jar guru sekumpul orang mahaul wali hadir aja Sidin walaupun dibuncu duduk walau artinya tuh daripadanya hadir walaupun isinya di hujung supaya nama kita itu dipanggil oleh wali pada hari kiamat kena si wali nang dihuli ambil berkat berkat daripadanya tuh jasin artinya hadir walaupun di hujung artinya daripada jangan sampai kada hadir loh artinya buah bulik berkat kita dan kita harapkan syafaat kita ngirimi Sidin tahu aja Sidin si anu bang nah salah seorang habaib pemimpi Imam Ghazali pemimpi Rasulullah wahai Rasulullah Imam Ghazali itu habib kah bukan harat bener ilmunya ujar Nabi bukan lain habib bukan zuriat Nabi tapi sayyidnya sayyid pemimpin para habaib
Nah itu karena para habaib mengambil ilmu dari ilmu kitab Imam Al-Ghazali. Bukan Habib, cuman Sayyid, pemimpinnya Habib, Sayyidnya Sayyid. Nang Imam Ghazali ini nang bertamu langsung lawan Rasulullah tuh di dalam kitab berapa ribu, bukan ribu jutaan mungkin makam nang dilalui. Makam dalam ilmu nih, ilmu tasawuf nih, makam anu, hanya orang kawa bertamu langsung dengan Rasulullah. Ada gempang-gempang, lalu bergelar As-Siddiqiyatul Kubra ngarannya. Jadi orang kawa bertamu langsung tuh nah, melampaui banyak makam-makam ini yang harus ditempuh sampai kawa bertamu langsung dengan Rasulullah SAW. Berat. Bila nang kain dulu bergelar As-Siddiqiyatul Kubra sudah. Makanya Habib Ali Al-Habashi Allah ini mensidin dana ya jami'an nas liyaumil la raiba fihi ijma' bainana wa baina maqam As-Siddiqiyatil Kubra jadi. Kumpulkanlah kami dengan maqam As-Siddiqiyatul Kubra, artinya bertatap langsung lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Imam Ghazali. Kemudian Imam Ghazali sudah jadi ulama, kisahnya sudah jadi ulama. Lalu Sidin meninggalkan pulang Ma'ajar, pulang suatu saat pulang. Meninggalkan Ma'ajar ya beuzlah pulang. Masalah hatina pulang Sidin. Nah, pulang. Lalu ada orang lewat jar guru ulun, lewat Imam Ghazali ini di masjid. Jar guru ulun lewat orang bertakon, "Wahai Imam, pian nih Imam Ma'ajar kali lagi." Ujar Sidin, sudah hilang ar-rusum. Artinya ilmu-ilmu itu tidak lagi, nang tinggal hanya apa? Al-qalab warrab, hatiku dan Allah SWT. Artinya aku nina memperbaiki hati ulang wahini. Pulang. Udah sudah imam sudah, nang murid udah banyak, tinggalkan pulang. Masalah hati pulang. Sidin pulang nah supaya bersih hati ini. Berat Imam Ghazali ini berat. Nih setelah itu timbul, ini sudah Ma'ajar dah, di hati Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala satu keinginan yang sangat mendesak untuk meninggalkan kedudukan yang tinggi. Ulama besar tinggalkan, sehingga akhirnya beliau mengambil keputusan untuk beruzlah dan memberikan penumpuan kepada kebersihan diri sendiri. Ini tolong tolak Sidin. Maka beliau pergi meninggalkan Baghdad dan meninggalkan segala kekayaan, pangkat dan penghormatan, dan untuk seterusnya beliau melazimkan diri mempelajari ilmu tasawuf dan penyucian jiwa, ulang pembersihan hati. Beliau pada mulanya pergi ke Dimsyik, negeri Syam, dan beruzlah di sana lebih kurang 2 tahun. Kemudian beliau pergi menunaikan ibadah haji ke Makkah Al-Mukarramah dan ziarah Al-Madinah Al-Munawwarah dan Palestina Baitul Maqdis. Kemudian beliau kembali ke Syria dan beliau suka beruzlah di Masjid Al-Jami' Al-Amawi. Pulang di masjid Sidin ini pulang. Dan di sanalah beliau mengarang kitab beliau yang masyhur sampai keluar kitab tuh Ihya Ulumuddin. Pada akhirnya bulik pulang ke kampung Sidin Ma'ajar, pulang akhir-akhirnya pulang. Kembali pulang Ma'ajar, pulang Sidin. Nah, imbah meninggalkan tadi.
Imam Ibnul Jauzi menghikayatkan daripada Imam Ahmad saudara Imam Al-Ghazali menceritakan peristiwa wafatnya Imam Al-Ghazali. Ini kisahnya nang kaya pasin anak wafat. Berkata Imam Ahmad dan Sanaksidin, setelah terbit fajar hari Isnin 14 Jumadil Akhir, tanggal berapa hari ini? Ada nama 14 15. Lain-lain. Malam ini 15 leh. Hari ini 15. Hari ini 14 ya lah. Nah itu. Jadi kita nih hampas saja tuh nah. Ada jauh. Nah, pas malam Kamis. Nah, ini. Nah, kisahnya ya. 14 Jumadil Akhir pas subuh hari Senin, saudaraku ujar Imam Ahmad dan Sanaksidin, Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali berwudu sidin. Orang kekasih Allah Ta'ala nih, kekasih Allah Ta'ala nih, anak bulik nih, berwudu dan terus sembahyang subuh. Yang subuh sidin nih, ini dang sanak sinang ngisahkan nih, nang hari itu meninggal, berwudu, sembahyang subuh. Selepas sembahyang subuh, beliau berkata pulang, bawa ke sini kain kafanku. Rupanya kain kafan sudah siap. Iyalah. Nah, bawa ke sini kain kafanku. Nah, imam, orang wali, orang alim, kain kafan siap. Kita imam ganda, alim ganda, ibadah jauh, kain kafan mudi santai aja kita nih. Santai, santai. Sudah mati hanya ambut ilan cari ke amun tay. Di situ jarqat nusijat akfan wa la yadri jar. Kam min fata yumsi wa yusbihu lahiyan wa huwa la yadri qad nusijat akfanuhu jar. Berapa banyak muda-mudi tatawaan maksiat, sungguh sudah dijahit orang kain kafannya, sedangkan dia kada merasa. Kita nih nah, dia tuh di mundai situ tuh. Dia mau apa huruf untuk teman kita. Bawa ke sini kain kafanku ujar Imam Ghazali. Bawa ke sini. Lalu beliau mengambil kain kafan sambil berkata pulang. Orang untungnya husnul khatimah nih nah. Hari Senin pulang menuruti Rasulullah. Nah, nih. Aku telah bersedia, ucap nih. Aku telah bersedia untuk datang memenuhi panggilanmu. Nah, dengan penuh ketaatan dan kepatuhan. Ya Allah, sidin nangkainda sidin. Setelah itu beliau menghadap kiblat pulang dan menghunjurkan kakinya, menghadap kiblat, dan terus beliau menghembuskan napas yang terakhir untuk memenuhi panggilan Tuhannya dengan penuh ketenangan. Nang ini nang ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i, bulik dah jar Allah Ta'ala, bulik sudah. Wahai jiwa nang tenang, nang mutmainnah, bulik sudah. Ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah Ta'ala sudah rindu, sidin rindu dan Allah Ta'ala. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah. Hadis, barang siapa nang rindu bertemu Allah, Allah pun rindu bertemu inya. Nah, ini rindu dah. Allah Ta'ala rindu dah bertemu kekasih. Dan terus beliau menghembuskan napas yang terakhir untuk memenuhi panggilan Tuhannya dengan penuh ketenangan. Semoga Allah Ta'ala mencurahkan kepada beliau rahmatnya yang luas, dan semoga Allah memberi keberkatan kepada kita dengan ilmu yang beliau tinggalkan. Amin amin Allahumma. Allahumma amin. Terakhir di antara wasiat sidin, ujar sidin,
kullu man lam yakhtur bi khatirihi qurba ajalihi lam yazal fi ghaflah daimah. Setiap orang nang kada tapikir bahwa ajalnya itu parak, senantiasa orang itu di dalam kelalaian. Wa futurin mustamirrin, dan malas terus nang kebaikan, malas terus. Wa taswifin mutatabi'in, dan mengangaina akan kebaikan, ulang kaina ila an yudrikahul maut, pas mengangaina akan datang kematian. Ujar Imam Ghazali, wa hasratul faut, dan penyesalan sudah waktu hidup di dunia banyak tertinggal kebaikan. Kenapa tadi? Karena kada terpikir, kada banyak mengingat aku parak sudah mati. Nah itu. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, wa sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah, subhanallah, ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, oh ya Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. وإلى حضرة النبي خصوصا إلى روح صاحب الحول قطب العلوم محمد بن محمد بن أحمد الغزالي. الفاتحة. أعوذ بالله من الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصل اللهم صواب ما قرأناه ومهلناه هدية بالغة وناصرة لزيادة الشرف النبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين.
من أرواح صحابته وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين وتابع تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين بالدين من العلماء والعاملين والفقهاء والمحدثين والقراء المفسرين والسادة الصوفية المحققين. ثم إلى أرواح جميع أولياء الله مما يشارك لنا مغاربها خصوصا لصاحب الهول شيخنا الشيخ أبو حميد محمد بن أحمد الطوسي الغزالي. اللهم علي مقامه في الجنة وارفع درجاته في الفردوس. اللهم علي مقامه في الجنة وارفع درجاته في الفردوس. اللهم علي مقامه في الجنة وارفع درجاته في الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين. من أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وعمنا وعمامنا وأبنائنا وبناتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وتقبل حسناتهم واغفر سيئاتهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم خفرا من خفر النيران. اللهم اجعل قبورهم نورا وضياء وبهجة وسرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا الصوت سترا لنا ولهم من النار وحجابا لنا ولهم من النار ونجاة لنا ولهم من النار وفداء لنا ولهم من النار وشفاعة لنا ولهم من النار وسلامة لنا ولهم من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إيمانا ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى مقاصدنا. اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي. تقبل الله